Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi yang sangat mulia ini, pagi Jumaat. Sambungan bahagian kedua daripada pertanyaan Munkar wa Nakir. Man Rabbuka? Siapa Tuhan? Kita telah bahas bahagian pertama yang antara lain kita sebut orang beriman akan dapat menjawab pertanyaan Munkar wa Nakir dengan tepat. Tuhanku adalah Allah. Lalu ditanya, dari mana engkau dapat semua jawaban itu? Wa ma 'allamaka? Apakah yang telah mengajar kamu? Dengan kata lain, dari mana kau dapat jawaban itu semua? Lalu jenazah atau mayat tersebut akan menjawab, qara'tul Qur'an wa amantu bihi wa saddaqtu. Karena dulu di dunia aku baca Quran dan aku beriman kepadanya dan aku benarkan dalam bentuk tindak tandukku seharian. Itu jawaban orang beriman ketika ditanya, dari mana kamu tahu bahwa jawaban bagi pertanyaan siapa Tuhanmu, lalu kamu jawab, Tuhanku adalah Allah. Jawabnya, karena dulu di dunia aku baca Quran dan aku beriman pada Quran, lalu aku benarkan isi kandungannya. Oleh ulama akidah, ada beberapa poin yang perlu untuk kita ketahui. Mengapa kita mampu menjawab sedemikian rupa sehingga lulus dengan cemerlang? Kita telah bahas 6 daripadanya. Nah, pagi ini kita akan tambah 6 lagi penyebabnya. Bahagian Quran yang mana satu? Bahagian Quran yang mana satu yang menunjukkan bahwa Allah adalah Tuhan kita? Sebagai persepsi untuk menghubungkan pelajaran baru dengan pelajaran lama minggu lalu, bagus juga kita sebut secara ringkas. Yang pertama, siapa membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengenal bahawa Tuhannya adalah Allah. Kita sebut dan bawa ayat Al-Quran, ayat 54 dari surat Al-A'raf. Pengetahuan kita yang kedua tentang Allah adalah Tuhan kita. Poin kedua, siapa membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui tentang nasab atau salasilah keturunan Tuhannya. Yakni, kita tahu bahawa Allah tidak ada keturunan. Sesuai dengan firman Allah yang paling popular, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Poin yang ketiga, siapa yang membaca Quran, niscaya dia
akan mengetahui tentang kewujudan Tuhannya, kewujudan Allah, bahawa Allah itu wujud, ada. Kita juga telah sebut beberapa dalil dari Al-Quranul Karim bahawa Allah memang ada. Poin yang keempat, siapa membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui bahawa Allah itu wujud bersama kita. Bukan sekedar Allah itu wujud, tapi Allah wujud bersama kita. Dia bersama kita di mana kita berada. Kita telah jelaskan dengan panjang lebar minggu lalu maksud kebersamaan Allah itu. Poin selanjutnya iaitu poin yang kelima. Siapa membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui tentang di mana Allah berada sebelum dan sesudah dia mencipta makhluknya. Allah Subhanahu Wa Taala telah wujud di atas arasy-Nya sebelum lagi dia mencipta makhluknya. Keterangan tentang itu sangat banyak ayat-ayat dalam Al-Quran. Yang keenam, yang terakhir, pelajaran minggu lalu. Barang siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui bahawa Allah telah menamakan dirinya di dalam Al-Quran dengan nama-nama tertentu. Apakah secara ijmali, global, atau secara tafsili, terperinci. Sebabnya kita, orang yang beriman, wajib beriman dengan nama-nama Allah, sebagaimana Allah namakan dirinya sendiri. Ayat-ayat itu kita kena baca dan fahami. Bukan untuk dihafal. Barangkali kalau ayat-ayat itu mesti dihafal, banyak orang akan merasa, oh beratnya Pak Ustaz. Enggak. Dia tidak perlu dihafal. Cukup diimani, dibaca, difahami ayat-ayat itu, apa maksudnya, kemudian dijadikan sebagai keyakinan, akidah, atau amalan kita sehari-hari, kemudian kita sebar-sebarkan. Sebagaimana yang Ustaz lakukan sekarang. Barangkali masih ingat, jemaah sekalian masih ingat, kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Al-imanu bihi, beriman. Percaya saja. Semua kata-kata Allah adalah benar belaka. Yang kedua, tilawatuhu, baca dengan tajwid yang betul, sebaik mungkin. Yang ketiga, tidak cukup iman dan baca, al-fahmu bihi, fahami. Bila dah faham, baru kita boleh jawab soalan mukar wa nakir. Itu sebabnya Ustaz katakan, ayat itu tak perlu dihafal. Difahami saja. Dengan pemahaman itu menjadi pegangan kita. Kalau bentuknya suruhan, laksanakan. Kalau bentuknya ayat Quran yang kita fahami itu larangan, jauhi. Nah, yang terakhir, sebar-sebarkan. Semampu yang boleh. Jadi macam mana kita nak jawab bila Al-Quran kita baca, tapi kita tak faham? Macam mana kita nak meyakini apa yang kita baca? Sebab iman itu definisinya, keyakinan yang tertancap di dalam hati tanpa ragu, lalu dibenarkan dalam bentuk tindak tanduk. Itu makna iman yang sebenarnya. Bukan sekedar baca. Sekali lagi, jangan bimbang, ayat-ayat tersebut tidak perlu dihafal. Kalau mau hafal lagi bagus. Yang paling mustahak dan yang paling penting sebenarnya difahami, lalu diterapkan dalam diri. Ini yang namanya tadabbur.
kita menghayati ayat demi ayat. Semalam kita ada belajar. Semalam kita ada belajar. Apa kata Nabi? Al-Qur'anu hujjatul laka au alaika. Al-Quran itu hujjah untukmu atau hujjah ke atas kamu. Al-Quran itu hujjah untukmu, maknanya Quran berperanan sebagai penolong kita, itu hujjah untukmu. Atau Al-Quran menjadi hujjah kelak ke atas kamu, maknanya dia akan mendakwa kamu. Sebab Nabi SAW bersabda, berapa banyak orang yang baca Quran, tapi Quran mengutuknya. Dia baca tentang nama-nama Allah. Lalu dalam realiti dia kata, tak, Allah tidak boleh diartikan begitu. Lalu ditakwilkan, dirubah, ditambah, dinafikan. Ni golongan yang Allah pernah sebut. Tinggalkan olehmu golongan yang menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Yang disebut dengan ilhad. Okey. Sekarang kita sudah mula faham. Rupanya ada lagi. Ada 6 lagi perkara yang kita perlu tahu dalam Al-Quran. Yang diringkaskan oleh para ulama. Yang ketujuh. Coba perhatikan yang ketujuh. Muka surat 63. Sampai nanti. Yang ke-10. Yang ke-11. Sampai yang ke-12. 13 malah. Maknanya berbaki 7 lagi. Inilah yang akan kita bahas pada pagi ini. 7 poin lagi dalam Al-Quran yang kita perlu tahu dan yakini sehingga dapat menolong kita menjawab pertanyaan mukar wa nakir dengan lancar. Khasnya pertanyaan man rabbuka. Ingat hadirin dan hadirat, yang menjawab nanti bukan mulut kita. Allah dah sebut dah pada ayat 65 dari surat Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu kami akan tutup, kunci mulut-mulut mereka. Yang akan bercakap dengan kami tangan mereka. Yang akan menjadi saksi kaki-kaki mereka terhadap apa yang mereka telah usahakan di atas muka bumi dulu. Tafsiran ayat itu rupanya yang menjawab soalan mukar wa nakir adalah amal kita. Yang digambarkan dengan tangan bercakap, kaki jadi saksi, sedangkan mulut dikunci. Seseorang yang apabila di dunia loya buruk, pandai bercakap macam mana pun, tak akan boleh bercakap. Allah tak izinkan. Yang Allah izinkan adalah anggota kita untuk bercakap. Macam mana nak bohong? Itu sebabnya Ustaz setuju sangat dengan nasihat Allah yarham Ustaz Ismail Qamus. Apa kata Allah yarham? Sahabat baik Ustaz. Ustaz kenal beliau sejak sampai di Malaysia lagi pada 1980. Apa kata beliau?
kamu jangan takut mati. Tetapi yang kamu perlu takuti ialah kehidupan sesudah mati. Jangan takut mati, sebab semua kita mesti mati. Jangan takut mati. Yang perlu kita takuti adalah kehidupan setelah kita mati. Dalam kubur, di alam akhirat. Balasan tersedia dua saja. Kalau tidak baik, buruk. Kalau tidak nikmat kubur, di alam akhirat syurga, atau sebaliknya, siksa kubur dan neraka. Itu yang perlu kita takuti. Itu sebabnya ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, mata taqumus sa'ah?" Bila kiamat akan terjadi? Kiamat terbagi dua. Kiamat besar, hancurnya alam. Yang kedua, kiamat kecil, iaitu mati. Nabi tidak layan pertanyaan sahabat bila kiamat akan terjadi. Tapi Nabi jawab, "Apa persiapanmu menghadapi mati?" Pertanyaan itu yang perlu dipikirkan. Bukan bila kita akan mati. Tapi yang perlu yang kita fikirkan, apa yang aku akan bawa bila aku dah mati nanti. Antara lain, menjawab dengan cemerlang pertanyaan mukar wa nakir. Okey, kita berbalik kepada topik. Poin yang ketujuh yang kita perlu tahu yang ada dalam Al-Quran. Ustaz hanya tolong saja, mana bahagian-bahagian ayat yang kita perlu lengkap dengan surah ini ayat sekian, surah ini ayat sekian. Tak perlulah kita cari seluruh Al-Quran. Yang ketujuh, barang siapa membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui bahawa antara hikmah atau rahasia dia, yakni Allah menyebut dan memaklumkan nama-namanya kepada kita. Apa rahasianya? Allah maklumkan nama-namanya kepada kita. Ialah supaya kita menyeru atau memanggilnya dan memohon kepadanya dengan nama-nama tersebut. Ini sangat jelas dalam surat Al-A'raf ayat 180. Ini sangat selalu kita ulang. Termasuk ketika membahas Al-Asma'ul Husna. Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah memiliki nama-namanya yang terbaik. Oleh sebab itu panggillah dia dengan menggunakan nama-nama itu. Panggil ya Allah boleh, ya Rahman boleh, ya Razzaq boleh, ya Rahim boleh, itu maksudnya. Jadi dia memaklumkan nama-namanya supaya kita panggil dia dengan menyebut nama-nama itu. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Latif, ya Jabbar. Yes. Dan atas sebab itulah dia memanggil atau menyeru. Sebabnya kita memanggil atau menyeru Allah dengan nama-namanya. Seperti yang Ustaz sebutkan tadi. Itu faedahnya dia beritahu tentang nama-namanya. Kita dah belajar dah. Sebaiknya kita panggil nama Allah sesuai dengan apa yang kita hajatkan. Minta rezeki, panggil Allah dengan Ya Razzaq. Minta lembutkan hati, panggil Allah dengan Ya Latif. Ingin jadi insan yang penyantun, tidak pendendam, panggil Allah dengan Ya Halim. Minta disayangi dan dikasihi,
Panggil Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Demikian. Nah, poin yang ke-8. Poin yang ke-8. Barang siapa membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui bahawa Allah Subhanahu wa taala akan mendedahkan dan membongkar penyelewengan sebahagian kaum muslimin yang mengingkari dan menolak nama-namanya. Allah akan siksa, Allah akan azab bagi orang-orang yang tak percaya bahawa nama Allah itu sebagaimana yang Allah sebut. Allah akan bongkar nanti di akhirat. Ini ayatnya. Sama, ayat yang sama. Setelah Allah menyebut Allah memiliki nama-nama yang baik, oleh sebab itu panggillah dia. Apa sambungannya? وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Apa kata Allah? Tinggalkan olehmu orang-orang yang menyimpang daripada kebenaran dalam menyebut nama-namanya. Allah suruh tinggalkan. Jangan belajar dari orang itu. Allah cakap namanya lain, dia sebut lain. Allah kata wadharu, maknanya utruku, tinggalkan. Apa makna tinggalkan? Kita belajar pada mereka kah? Tinggalkan maknanya jauhi. Apa sebab? Sebabnya ini Allah sebut pada penghujung ayat. Nanti kami akan membalas, nanti mereka akan mendapat balasan terhadap apa yang telah mereka kerjakan. Yang mereka kerjakan menyelewengkan nama-nama Allah. Itu adalah dosa dan mereka layak untuk mendapat azab. Lalu kita pula beria-ia sangat belajar pada mereka. Ini bukan menghasut ya. Tapi bila belajar itu, belajarlah yang betul. Lihat apa kata Allah. Orang yang menyimpang dalam menyebut nama-namanya, kelak akan disiksa. Apakah orang seperti itu? Kita perlu ikuti. Telah muncul golongan Jahmiyah. Apa golongan Jahmiyah? Golongan yang menafikan nama-nama Allah sebagaimana yang Allah sebutkan. Mereka telah mengingkari nama-nama Allah sebagaimana yang telah Allah khabarkan. Mereka berkata Allah itu tidak mempunyai nama-nama. Lalu Allah Subhanahu wa taala bantah keyakinan mereka melalui firman-Nya, walillahil asmaul husna. Allah memiliki nama-nama yang baik. Malah Allah suruh pula fad'uhu biha. Panggillah Allah dengan menyebut nama-nama itu. Ini bantahan daripada Allah terhadap orang yang tak percaya bahawa Allah itu mempunyai nama. Oleh sebab itu al-asmaul husna dia bukanlah untuk dilagu-lagukan. Tidak. Dia sebaiknya disebut ketika kita meminta pada Allah sesuatu. Merayu, merintih. Ya Rahman, Ya Rahim, irhamni. Oh Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, kasihilah aku. Ya Syafi, Ya Syafi, Ishfini. Wahai Allah yang Maha Penyembuh, sembuhkanlah penyakit aku. Aku dah tak tahan lagi menderita penyakit ini. Itu maknanya Allah hendaklah dipanggil dengan nama sebagaimana yang Allah sebut. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala menyebut seperti yang Ustaz jelaskan tadi, bila ada orang yang mengajar dengan
ajaran yang menyimpang dari nama-nama yang Allah sebutkan dalam Al-Quran, وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ. Tinggalkan orang-orang yang telah menyimpang dalam menyebut nama-namaku. Kalau Allah beri ancaman, sayujzauna ma kanu ya'malun. Mereka akan dibalas oleh Allah dengan siksaan terhadap apa yang mereka telah lakukan. Okey, dah 8 dah. Sekarang yang ke-9. Minggu lalu 6, tadi kita dah sebut 2 sebelumnya, 7 dan 8, sekarang yang ke-9. Barang siapa yang membaca Al-Quran, nescaya dia mengetahui tentang adanya sifat-sifat Allah dan adanya diri Allah dan ada dirinya, yaitu dirinya Allah. Maksudnya Allah itu wujud, zatnya. Bukan setakat zatnya wujud, dia juga mempunyai sifat-sifat. Sebagaimana kita sebutkan sebelum ini, dalam setiap nama Allah ada sifat. Itu sebabnya kalau 99 nama Allah, di situ saja sudah ada 99 sifat Allah. Adalah mustahil Allah menamakan dirinya dengan suatu nama, lalu Allah tidak memiliki sifat yang tersirat dalam nama itu. Allah menamakan dirinya Al-Hakim, Maha Bijaksana. Mesti ada sifat hikmah di dalamnya. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Alim, Maha Mengetahui, mesti ada sifat ilmu, pengetahuan. Allah memiliki ilmu yang sangat luar biasa. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Hayyu, mesti ada sifat hayat. Dan Allah mustahil mati. Yes. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman tentang dirinya dan sifatnya. Sebagai contoh Al-An'am 54. Kataba rabbukum ala nafsihi rahmah. Tuhanmu telah menetapkan ke atas dirinya sifat kasih sayang. Nah, ada kata dirinya. Maknanya Allah itu memang wujud. Dirinya atau zatnya. Dan dia pula memiliki sifat kasih sayang, rahmah. Ini dikuatkan lagi oleh ayat. Selain dia wujud, dan dia memiliki sifat, tapi sifatnya tak sama dengan sifat makhluknya. Ini ayatnya. Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul alim. Tidak ada satu pun yang serupa dengan dia. Dan dialah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Itu sebabnya sebelum ini kita pernah sebut sifat Allah dengan sifat makhluk boleh sama, tapi terbatas pada lafaz sahaja. Allahu hayyun. Allah hidup. Wal ustazu hayyun. Ustaz juga hidup. Boleh. Tapi terbatas persamaan itu hanya pada lafaz ucapan hayyun. Allahu sami'un. Allah mendengar. Al-ustazu sami'un. Exactly. Sami, sama. Cuma kita dah setkan dalam minda kita. Hidup di sisi Allah tak sama dengan hidup di sisi kita. Mendengarnya Allah tak sama dengan mendengarnya kita. Selesai masalah. Mengapa mesti takwil kepada makna lain? Itu maksudnya. Ustaz ulang sekali lagi poin yang ke-9. Barang siapa membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui tentang adanya sifat-sifat Allah dan
adanya zat Allah atau diri Allah. Dan ini dikuatkan dalam banyak hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti umpamanya hadis qudsi. Rasulullah bersabda bahwa Allah telah berfirman, "Ya bani Adam, hai anak cucu Adam, manusia. In zakartani fi nafsik, zakartuka fi nafsi." Jika engkau ingat padaku di dalam dirimu, aku akan ingat kepadamu dalam diriku, kata Allah. Menunjukkan bahwa Allah ada diri, ada zat. Wa in zakartani fi mala'in, zakartuka fi mala'in khairim minhu. Bila engkau ingat kepadaku di khalayak ramai, yaitu zikir amal. Bila keluar rumah tutup aurat. Bila menimbang tidak curang tapi amanah. Itu namanya zikir di khalayak ramai, yaitu zikir amal. Apa jawab Allah? Niscaya aku akan ingat kepadamu di khalayak ramai yang lebih baik dari khalayak ramai itu, yaitu khalayak ramai di padang mahsyar. Allah berbangga dengan menyebut kebaikan kita di padang mahsyar. Ada kata-kata diriku. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Nah, kemudian tentang sifat-sifat ini yang panjang pembahasannya. Ustaz akan sentuh poin-poinnya saja. Sila baca sendiri, sebab prinsipnya sama. Segala yang Allah sebut tentang sifat-sifatnya, yakini Allah memang memiliki sifat demikian. Contoh, Allah Maha mendengar. Apabila seseorang Muslim benar-benar mengetahui dan meyakini bahawa Tuhannya mendengar, apa sikapnya? Sikapnya macam mana? Tak timbul dia akan mengumpat. Itu kesannya. Tak timbul dia akan mengumpat di belakang si fulan. Berdepan-depan tak berani. Tetapi di belakangnya, oh si fulan itu begini. Betul, si fulan yang dia umpat tak dengar. Tapi awak yakin Allah tak dengar ke? Allah dengar. Itu kesannya. Itu kesannya. Dia akan jadi orang yang tidak akan bercakap kecuali yang benar belaka. Dia tidak akan berbohong pada orang lain. Orang lain tersebut mungkin boleh ditipunya. Tapi Allah tak boleh ditipu. Allah mendengar segala-galanya. Itu sebabnya semalam kita dah sebut. Apa kata Nabi dalam hadis sahih? Riwayat Imam At-Tirmizi. Afdalul zikri la ilaha illallah. Wa afdalud du'a alhamdulillah. Sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah. Sebab ada jemaah yang tanya, Pak Ustaz, boleh tak beritahu saya zikir yang paling baik untuk saya selalu amalkan? Kalau Ustaz kata zikir yang paling baik adalah la ilaha illallah. Sebab Nabi bersabda, afdalul zikri la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir la ilaha illallah. Biasakan sebut la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebab bila kita biasa sebut ucapan tersebut, mudah ketika akan mati menyebut kalimat itu.
Kita dapat ganjaran kema yang Nabi sebut, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa yang akhir sekali ucapannya menjelang kematiannya, la ilaha illallah, dia masuk syurga. Sebab kita yang melihat orang yang sakit tenat, berdengar ke telinganya, la ilaha illallah. Sesuai dengan sabda Nabi, laqinu mautakum la ilaha illallah. Ajarlah orang yang akan mati, la ilaha illallah. Nah, yang kedua, wa afdalud doa alhamdulillah. Sebaik-baik doa adalah alhamdulillah. Timbul pertanyaan, bukankah alhamdulillah itu mengandung makna segala puji milik Allah? Pak Ustaz, di mana permintaan di situ? Di mana permohonan di situ? Bukankah alhamdulillah itu bukan meminta, tetapi memuji, menyanjung Allah? Coba dengar hadis kursi. Allah berfirman, "Aku," kata Allah, "akan memberi kepada orang yang menyanjung dan memujiku lebih banyak daripada aku memberi kepada orang yang meminta." Persepsi, anggapan banyak kita umat Islam, kalau doa itu mesti minta. No. Ini rahasianya sabda Nabi, sebaik-baik doa adalah alhamdulillah. Alhamdulillah itu sanjungan. Dan Allah berjanji dalam hadis kursi, "Aku akan bagi orang yang menyanjungku, memujiku lebih banyak daripada aku memberi kepada orang yang meminta." Kita pula minta, berjela-jela, minta. Memujinya kurang. Itu sebabnya kata para ulama, banyak-banyaklah baca Quran. Itu memuji Allah. Kita baca kalamullah. Banyak-banyaklah berzikir. Tapi dalam hati kita meminta. Dalam hati kita meminta. Timbul pertanyaan, Pak Ustaz, Allah manalah tahu kalau kita tak sebut? Salah statement itu. Apa sebab? Allah tahu segala-galanya. Allah mendengar segala-galanya. Contoh yang paling baik, peristiwa yang dialami oleh Nabi Yunus dalam perut ikan. Dibawa ke dasar laut dalam keadaan sempit dan gelap. Nabi Yunus hanya menyanjung Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau, sanjungan. Maha suci Engkau, subhanak, sanjungan. Aku mengaku ya Allah bahwa aku banyak dosa. Itu pengiktirafan bahwa kita banyak dosa. Di mana letaknya meminta? Tak ada pun. Tetapi Allah Maha tahu yang Nabi Yunus sedang kesempitan. Mengharap supaya ikan itu timbul dan muntahkannya di tepi pantai. Allah tahu, walaupun Yunus tak sebut. Malah ayat Quran menyebut, kalaulah bukan karena tasbihnya Nabi Yunus, subhanak. Kalau bukan karena ucapan Nabi Yunus, subhanak, niscaya kata Allah, aku akan letakkannya di dalam perut ikan itu hingga kiamat. Itu sebabnya subhanallah, subhanallah, subhanallah. Powerful. Itu sebabnya apabila kita berada di dalam sujud, ulang saja beberapa kali. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Tidak ada permintaan pun dalam ucapan itu, tapi dalam hati, ya Allah,
berilah anakku kelulusan yang cemerlang. Sihatkanlah suamiku yang sedang sakit. Ya Allah, harmonikanlah rumah tangga anakku yang sudah mula retak dalam hati. Tak disebut, tapi Allah tahu. Yes. Itu dia penjelasan. Sebaik-baik zikir la ilaha illallah, sebaik-baik doa alhamdulillah. Mula hari ini, sejak mendengar ini, banyak-banyaklah memuji Allah. Minta-minta juga. Tapi jangan dianggap Allah hanya akan kabulkan permintaan kita bila kita meminta. No. Betul, meminta, tapi permintaan bukan dalam bentuk doa ut-talab atau doa us-su'al. Doa sambil meminta. Doa terbagi dua. Ada yang dipanggil dengan doa ul-ibadah atau doa usana, doa sanjungan atau doa ibadat. Kita teruskan poin berikutnya. Muka surat 72, maaf. Muka surat 70, Allah Maha melihat. Nah, lebih kurang sama. Kalau tadi Allah Maha mendengar, Allah juga Maha melihat. Ini ayat-ayatnya. Tak perlu Ustaz baca satu demi satu. Nampakkan sedikit kesungguhan. Baca. Dan kalau tak faham, tanya. Selanjutnya 72, Allah Maha berkata-kata. Sebab salah satu nama daripada nama-nama Allah, Allahu mutakallimun. Allah berkata-kata. Wal ustazu mutakallimun. Ustaz juga berkata-kata. Boleh sama dalam lafaz, tapi tidak sama dalam makna. Kata ulama akidah, Ustaz baca dalam kitab Al-I'tiqadu fil Aqidah, Al-Iqtisadu, maaf, Al-Iqtisadu fil Aqidah, cermat dalam akidah. Dalam kitab tersebut disebut oleh pengarangnya, Allah berkata-kata, kita berkata-kata, boleh sama dalam lafaz berkata-kata, tapi makna tidak. Nah, bila ditanya di mana letak perbezaan, antara lain kata ulama berkenaan, Allah berkata-kata biduni tanaffus. Bidun maknanya tanpa, tanaffus tanpa bernafas. Ustaz berkata-kata sejak 45 minit yang lalu, 45 minit yang lalu. Berapa ratus kali Ustaz bernapas. Bercakap, tarik nafas, bercakap, tarik nafas, bercakap, tarik nafas. Allah Subhanahu wa taala berkata-kata tanpa bernafas. Di situ bezanya. Allah Subhanahu wa taala bersemayam di atas arasy. Raja Sultan Agung juga bersemayam di atas arasnya, singgasananya. Boleh sama dari sudut lafaz, tapi dari sudut makna beza. Sultan duduk di atas arasnya dari jam 9 hingga jam 1. Jam 1 hingga jam 2 turun dari singgasanya ke bilik santapan. Ketika turun ke bilik santapan, sultan atau raja sedang tidak berada di atas arasnya. Itu makhluk. Tapi Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Allah bersemayam di atas arasy.
Dia turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Hadis riwayat Imam Bukhari. Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah bertanya, siapa di antara kamu yang punya hajat, mintalah, aku akan kabulkan. Siapa di antara kamu yang ada dosa, minta ampunlah padaku, akan aku ampunkan dosa-dosamu. Hadis sahih. Pertanyaan, kalau Allah bersemayam di atas arasy dan ketika dia turun ke langit dunia, dia berada di mana? Jawabnya, ketika Allah turun ke langit dunia, dia tetap berada di atas arasy. Jangan ditanya macam mana. Jangan ditanya macam mana Allah turun, tapi dia tetap berada di atasnya. Arasy. Inilah yang dimaksudkan. Sifat Allah boleh sama dengan sifat makhluk dari sudut lafaz, tapi beza dalam bentuk makna. Nak buat contoh saja. Itu sebabnya untuk memantapkan akidah, kita kena belajar, banyak baca, banyak dengar. Kita tidak boleh datang begitu saja. Allah berfirman pada penghujung surat Al-Ankabut ayat 69. Apa kata Allah? Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, pasti kami akan tunjuk mereka ke jalan kami itu. Ingin mendapat petunjuk daripada Allah, mestilah bersungguh-sungguh. Ini kerjanya mencerek saja. Suruh orang tuang. Ini kerja kita, maaf Ustaz ulang, ini kerja setengah-setengah kita mencawan sahaja. Tapi enggan mencerek. Ini istilah orang Indonesia. Mencawan ini mengharap orang saja. Sesekali kita hendaklah mencerek, iaitu menuang. Berdakwah. Sampaikan apa yang kita sudah tahu pada orang lain. Ustaz nampaknya mencerek. Tapi in the same time, Ustaz terus membaca. Ustaz terus membaca. Banyak macam mana pun ilmu kita. Ilmu Allah yang kita hendak cari jauh lebih banyak berbanding apa yang sudah kita ketahui. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf kalau Ustaz selalu menyebut perkara ini bukan bermaksud hendak merendah-rendahkan, tapi dengan tujuan untuk motivate, memberi motivasi, memberi dorongan. Apalagi bila kita belajar kitab Al-Asma'ul Husna. Bila kita belajar buku ini, sifat Allah ada namanya subutiyah. Ada subutiyah fi'liyah. Allah berkuasa. Allah mempunyai sifat pemberi hidayah. Itu subutiyah. Dan dia memberi hidayah sangat tertakluk dengan kehendaknya. Siapa yang dia hendak bagi, dia bagi. Siapa yang dia tidak mau bagi, dia tak bagi. Tetapi pembagian Allah ini, dia ada kaitannya dengan ikhtiar manusia. Maka sifat itu dipanggil dengan subutiyah, fi'liyah, ikhtiyariyah. Antara lain sifat itu yaitu Al-Hadi, Allah pemberi hidayah. Betul? Itu sifat Allah pemberi hidayah. Dia adalah sifat fi'liyah. Allah bagi hidayah sesuai dengan kehendaknya, siapa yang dia ingin bagi, tapi dia mesti dijemput, diusahakan oleh makhluk. Ini yang dipanggil dengan ikhtiyariyah. Kita perlu ikhtiar. Jangan hanya menunggu saja.
Itu sebabnya kata Nabi, siapa sungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah akan permudahkan baginya jalan ke syurga. Jadi mudah jalan ke syurga. Ada kaitan tak dengan kesungguhan? Yes. Kita teruskan. Banyak ayat-ayat yang menyokong bahawa Allah itu berkata-kata. Coba lihat muka surat 79. Allah Maha mengetahui. Yes. Wa'lamu anna Allah bikulli syai'in alim. Ketahuilah olehmu bahawa sesungguhnya Allah itu Maha mengetahui. Allah yang sebut bahawa dia itu alim. Dan kita pula diperintahkan oleh Allah, wa'lamu, hendaklah kamu ambil tahu, hendaklah kamu mengetahui, yakni hendaklah kamu ambil tahu bahawa Allah itu Maha tahu. Bila itu istilahnya wa'lamu. Maknanya kita perlu menuntut ilmu. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa yang mati wa huwa ya'lam, sedangkan dia yang mati itu tahu bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dia masuk syurga. Hadis ini dijadikan oleh ulama akidah sebagai syarat bahawa orang yang menyebut la ilaha illallah dia mesti ada ilmu. Sebab bunyinya ayat memang betul. Ada hadis menyebut la ilaha illallah miftahul jannah. La ilaha illallah itu kunci syurga. Betul? Tapi bila dibawa dengan hadis ini, hadis sahih, siapa yang mati, man mata, siapa yang mati, wa huwa ya'lam, sedangkan dia yang mati itu tahu la ilaha illallah, tentang la ilaha illallah, dakhalal jannah. Pengetahuan maksudnya itu yaitu pengetahuan tentang rukun la ilaha illallah. La ilaha itu nafi, illallah itu isbat. Itu sebabnya dalam buku Ustaz yang baru selesai dicetak 2 hari yang lalu, hakikat 2 kalimah syahadat menyebut dengan jelas la ilaha illallah ada 2 rukun. La ilaha illallah ada 7 syarat. Barulah dia berperanan sebagai kunci pembuka syurga. Bukan sekedar ucap la ilaha illallah. Allahu Akbar. Banyak lagi yang kita perlu tahu. Kita tahu syarat rukun dan perkara yang boleh membatalkan salat. Kita jaga tak rukun-rukunnya? Bila tak buat rukun tak sah salat kita. Kita penuhi tak syarat-syaratnya? Tutup aurat, menghadap kiblat, suci daripada hadas dan najis. Dalam salat tidak boleh banyak bergerak. Dalam salat tak boleh makan, tak boleh minum, tak boleh buang air besar, buang angin, buang air kecil. Betul tak? Dengan mengetahui rukun syarat dan perkara yang membatalkan, kita akan jaga. Macam mana kita hendak jaga rukun syarat dan perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah bila kita tak belajar? Semua rukun syarat ada dalam buku ini. Itu sebabnya buku ini termasuk buku pertama yang Ustaz tulis. Kalau tak salah tahun 89. Kalau tak tahu macam mana kita hendak jaga? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Maha mengetahui. Jadi mengetahui
Itu sebabnya Wahab bin Munabbih pernah ditanya, "Wahai Tuan Syekh Wahab bin Munabbih, bukankah la ilaha illallah itu kunci syurga? Bukankah la ilaha illallah itu kunci syurga, pembuka pintu syurga?" Kata Imam Wahab bin Munabbih, betul, la ilaha illallah itu kunci syurga. Tapi bukankah setiap kunci itu ada gerigi-geriginya, lahu asnan, sinnun itu gigi-giginya. Kita bawa kunci. Memang bawa kunci. Bukan semua pintu kita boleh buka. Kalau kita ada perhimpunan, majlis, hadir dengan kawan-kawan, masing-masing bawa kereta, bawa motor. Ketika balik, coba tukar-menukar kunci. Pergi ke kereta masing-masing. Namanya bawa kunci juga. Tapi karena kunci yang kita bawa tak sesuai dengan lubang kunci kereta kita, sebab kita dah serahkan pada orang lain, kita tak boleh buka, orang lain juga tak boleh buka. Apa sebab? Karena gerigi-gerigi yang ada pada pintu kereta kita tidak tersedia untuk kunci berkenaan. Itu maksudnya. Dan maksudnya yang lebih dalam, hanya kunci la ilaha illallah dengan mengetahui rukunnya dan syaratnya dan perkara yang boleh membatalkannya, baru boleh membuka pintu syurga. Memang bawa kunci, tapi tidak tahu rukun la ilaha illallah, tidak tahu syarat la ilaha illallah. Rukun la ilaha illallah ada 2. Syarat la ilaha illallah ada 7. Semua ada di dalam buku ini. Malah lebih daripada itu, makna asyhadu di hadapan la ilaha illallah, asyhadu di depan Muhammad Rasulullah pun dijelaskan dengan panjang lebar. Walaupun kita artikan asyhadu aku bersaksi atau aku naik saksi, tapi dalam bahasa Arab asyhadu ada 5 maknanya. Bukan di sini untuk kita jelaskan. Sila miliki buku ini dan baca. Baik, kita teruskan lagi tentang sifat-sifat Allah. Muka surat 85, Allah Maha Esa. Ini ayat-ayatnya. Yang ke-10. Nah sekarang yang ke-10. Kalau tadi 9, kita ada 4 lagi. 10, 11, 12, 13. Ustaz harap apa yang kita langkau itu tolong baca. Penjelasannya cukup jelas. Yang ke-10. Barang siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui akan keesaan Allah di dalam rububiyahnya dan tiada sekutu baginya. Siapa membaca Quran, niscaya dia akan yakin akan rububiyah Allah. Ingat ya, perkataan rububiyah dari kata Rabb. Rabb pula membawa makna paling kurang 5. Dialah yang Maha Pencipta, Al-Khaliq, Creator. Rabb juga membawa makna Al-Malik, dia yang memiliki. Rabb juga membawa makna Al-Hafiz, dialah yang memelihara. Rabb juga membawa makna Al-Murabbi, dia yang mendidik. Rabb juga membawa makna Al-Mudabbir, yang mentadbir. Ustaz dah jelaskan pada permulaan kita belajar juz 1 ketika membahas ayat Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Segala puji milik Allah. Rabb al-alamin. Rabb di sana yang mencipta seluruh alam, yang memiliki seluruh alam, yang memelihara seluruh alam, yang mentadbir seluruh alam, yang mendidik atau mengasuh seluruh alam. Yes, paling kurang 5 makna Rabb. Itu sebabnya ada tauhid rububiyah. Dengan kata lain, bila disebut tauhid rububiyah, kita meyakini semua perbuatan-perbuatan Allah, af'alullah. Itu sebabnya ada namanya tauhid asma wa sifat. Bila kita fokus kepada nama-nama dan sifat Allah. Ada namanya tauhid rububiyah. Bila kita fokus pembahasan kita terhadap perbuatan-perbuatan Allah. Tapi bila hanya Allah saja yang kita sembah, tidak yang lain, itu pula namanya tauhid uluhiyah. Kita sudah bahas dah tentang ketiga-tiga jenis tauhid ini di dalam buku ini. Pada bahagian awal lagi, tauhid itu terbagi 3. Dia tergantung dari angle mana kita mengesahkan Allah. Jadi bila kita mengesahkan Allah dari angle, dari sudut perbuatan-perbuatan Allah. Seperti yang ditanya, siapa pencipta langit? Allah. Siapa yang mentadbir alam ini? Allah. Siapa yang menurunkan hujan? Allah. Siapa yang menghidupkan dan mematikan? Allah. Siapa yang memberi kita rezeki? Allah. Siapa yang menghalang musibah menimpa kita? Allah. Itu sebabnya kata para ulama, takut terhadap COVID-19 ini biar berpada-pada lah. Biar berpada-pada. Takut dijangkiti atau terkena COVID-19 itu wajar-wajar saja. Sebab itu termasuk takut fitrah, semula jadi. Tapi kematian tidak semestinya karena COVID-19. Sebab kajian menyebut kematian yang berlaku di alam ini karena kecelakaan, karena kanser, karena diabetik, karena hipertensi, karena adalah lebih banyak berbanding mati karena COVID-19. Oleh sebab itu, takut boleh, tapi jangan melampau. Maksud Ustaz, kalau kita makhluk boleh ditimpa penyakit. COVID-19 itu juga adalah makhluk ciptaan Allah. Mengapa tidak mengadu kepada Allah? Selain jaga SOP, jaga nutrisi, vitamin C, D, E, berpanas kalau jam 9 lebih kurang 15 minit, minum vitamin C, banyak makan buah-buahan, sayur-mayur, supaya ada semacam immunity. Itu usaha. In the same time, jangan lupa doa. Ya Allah, tolong Engkau angkatkanlah COVID-19 ini dari Malaysia dan dari negara-negara di dunia ini, terutama negara-negara umat Islam. Ya Allah, selamatkanlah aku dan keluarga aku, ibu bapa, saudara mara dan anak cucu daripada COVID-19. Minta. Amalkan doa pagi dan petang. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul alim. Allahumma inna na'udzubika minal bala'i wal waba'i wa sayyi'il asqam. Allahumma rfa' anna COVID-19 birahmatika ya arhamar rahimin. COVID-19 itu makhluk macam kita juga. Allah boleh halang kita kalau kita minta. Bukan tak boleh. Sebab dia makhluk juga. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Sebabnya ada satu tulisan yang Ustaz baca di Sinar Harian. Rasuah lebih berbahaya dari COVID-19. Kesan rasuah itu adalah lebih berbahaya dari COVID-19. Ustaz dah jelaskan sebelum ini. Cara Allah menghancurkan suatu negara bukan tak semena-mena bala itu ditimpa, tidak. Tapi Allah akan suruh orang-orang yang hidup mewah supaya taat kepadanya. Tapi mereka, orang-orang yang hidup mewah bukan taat, tapi malah durhaka kepada Allah, berbuat fasik, menggunakan duit rakyat sesuka hati. Lalu Allah SWT akan hancurkan negeri itu sehancur-hancurnya. Lihat ayat 16 dari surat Al-Isra. Tulisan Ustaz minggu lalu. Sebabnya kita, alim ulama, mesti berdakwah. Ini tulisan Ustaz selanjutnya. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quranul Karim. Bertakwalah kamu kepada Allah. Takutlah kamu kepada Allah terhadap musibah yang aku akan turunkan bukan khas kepada orang yang berbuat dosa sahaja, tetapi aku akan turunkan secara umum, termasuk orang yang tidak berbuat dosa. Tetapi dia yang tahu tapi tidak mau menegur. Sebabnya tulisan Ustaz berikutnya, dengan dakwah negara selamat. Tak boleh agamawan membisu sahaja, diam saja. Kena tegur. Kena tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Berbuatlah sesuatu demi keselamatan orang ramai. Itu sebabnya pendakwah dia tidak boleh diam. Kalau dia tahu, dia berbuatlah. Tapi tentu saja peneguran itu dilakukan dengan bijaksana, dengan hikmah, dengan uslub redaksi yang betul dalam bentuk nasihat. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan yang ke-11. Yang ke-11 kita akan jumpa pada muka surat 97. Ini yang ke-11. Ayat demi ayat tadi Ustaz ingin ingatkan balik, perlu dibaca dan difahami. Lalu pasang azam untuk melaksanakannya dalam hidup. Sekali lagi ya, berita gembira. Ayat-ayat itu tak perlu dihafal. Itu sebabnya 5 kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran, 5 tidak ada. Hafalan tu tak ada. Hafazan tu tak ada. Iman, baca, faham, amal dan sebar-sebarkan. Mana ada hafalan? Kalau hafal memang bagus. Tapi Ustaz berani mengatakan, tak hafal tapi faham. Lalu berazam untuk mengamalkannya dan disampaikan pada orang lain, better daripada hafal dari awal hingga akhir 30 juz tapi tak faham apa yang dia baca. Macam burung kakak tua. Kalau tak faham, tak akan ada usaha untuk meyakini dan mengamalkan apa yang dia baca. Di sini rahasianya. Hafalan tidak wajib sebab Allah tahu kemampuan manusia tak sama antara satu dengan yang lain. Tapi faham, yes. Kefahaman pun tak sama antara A dan B dan C. Ada orang yang mengikuti kuliah online 1 jam setengah, 2 jam, dia dapat ambil 3 poin. Ada pula yang dapat ambil 5 poin. Ada pula yang dapat ingat, tanamkan dalam minda 10 poin. Allah Subhanahu Wa Taala iktiraf
kemampuan manusia berbeza. Tak jadi masalah. Malahan andai kata rajin mengikuti majlis ilmu seperti ini, dapat 1 poin pun dalam 3 jam pun cukup. Esok 1 poin lagi. Sedikit demi sedikit, lama-lama jadi bukit. Itu kan hadis orang tua-tua. Jadikan itu pegangan. Sebab dalam Islam yang jadi ukuran bukan kuantiti, tapi quality. Itu satu. Yang jadi ukuran di sisi Allah bukan kuantiti, tapi continuity. Biar berkesinambungan sampai kita mati. Tambah ilmu terus. Tak kira berapa yang kita dapat. Hadirin dan hadirat. Yang ke-11. Barang siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui akan keesaan Allah di dalam bab nama-namanya dan sifat-sifatnya. Allah Maha Esa di dalam nama-nama dan sifat-sifatnya. Nah, ini memberi makna. Kalau dia baca Quran, dia akan tahu nama dan sifat Allah. Allah Maha Esa dalam nama dan sifat dengan makna nama-nama tersebut tidak boleh disifati oleh makhluk kecuali hanya dalam bentuk lafaz saja. Al-ustazu alimun. Ustaz itu orang yang ada ilmu. Allahu alimun. Boleh? Allah alim, ustaz alim, tapi setkan dalam minda. Ilmu yang ada di sisi Allah tak sama dengan ilmu yang ada pada mana-mana makhluk. Walaupun dia ada gelaran profesor, doktor. No. Ingat selalu kata-kata Nabi Khidir kepada Musa. Musa belajar pada Khidir. Ketika naik sampan bersama, Khidir nampak seekor burung bertenggek di depan sampannya atau bahteranya. Lalu dia sempat minum air laut. Khidir tanya, Musa, dapat tak engkau bayangkan kira-kira berapa banyak air laut yang masuk ke dalam perut burung tersebut? Dapat? Kata Musa, betapa sedikitnya. Lalu Khidir kata, berapa banyak air yang masuk ke dalam perut burung itu? Itulah kombinasi, gabungan ilmu engkau dengan ilmu aku. Sedangkan samudra luas yang tidak nampak tepian, itu adalah ilmu Allah. Begitu hendak menggambarkan ilmu Allah itu maha luas. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita sambung dengan yang ke-12, muka surat 98. Barang siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui betapa sempurna Allah Azza wa Jalla. Siapa baca Quran, dia pasti tahu betapa sempurna Allah Azza wa Jalla. Azza yang maha perkasa, Jalla yang maha agung. Ini boleh kita lihat pada awal ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia.
Ini yang disebut dengan tauhid uluhiyah, yaitu keyakinan kita tidak ada yang berhak disembah melainkan Allah. Kemudian Allah sifati Al-Hayyul Qayyum. Dia itu maha hidup, lagi mengurus makhluk terus menerus. Kesempurnaan hidup dan pengurusan Allah terus menerus itu dikuatkan lagi dengan penafian dia tidak ngantuk dan dia tidak tidur. Nampak tak betapa sempurnanya sifat Allah Azza wa Jalla. Sempurna sungguh. Sebabnya anda boleh lihat di dalam buku ini lagi, Ustaz ada sebut Tauhid dan Ayatul Kursi. Tauhid dan Ayatul Kursi. Dalam buku Akidah Jilid 1, topik Tauhid dan Ayatul Kursi, Ustaz ada sebut dalam Ayatul Kursi yang satu itu, ayat 255 Al-Baqarah, dia mengandung 10 poin. Yang apabila kita benar-benar mengetahui 10 poin yang ada dalam Ayatul Kursi, ini yang Allah kata, siapa yang mengamalkan Ayatul Kursi setiap selesai salat fardu, tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati. Maknanya tak ada penghalang langsung. Sebab orang masuk syurga memang mesti mati dulu. Ada 10 poin. Apa dia poin yang 10 itu? Sila baca. Nampakkan kesungguhan. Ustaz hanya tidak beri isyarat saja. Itu sebabnya bedah 7 buku dalam seminggu ini, Ustaz selalu sebut, dia berkait rapat antara satu buku dengan buku yang lain. Selagi rujukan kita Quran dan Sunnah, dia tak lari. Dia tak lari. Ke situ juga. Nah, sila baca. Dah, yang terakhir, kita sampai yang ke-13. Apa dia yang ke-13, Ustaz? Untuk menjawab dengan cemerlang pertanyaan Man Rabbuka, siapa Tuhanmu? Ada 13 poin yang kita perlu tahu dalam Al-Quran. Ayat-ayatnya Ustaz sudah susun dah. Kita tinggal mencarinya saja. Dan kita yakin kita boleh jawab pertanyaan mukar wa nakir, Man Rabbuka. Tapi dengan syarat, ulang kaji. Lebih-lebih lagi kita yang sudah lanjut usia. Ustaz selalu sebut, mana sebenarnya yang perlu lebih banyak tahu tentang jawaban mukar wa nakir? Siapa sebenarnya yang perlu banyak tahu tentang jawaban pertanyaan mukar wa nakir? Sweet 17 atau sweet 70? Orang yang baru umur 17 tahun ke atau 70? Tanpa menafikan, yang muda juga boleh mati, tapi biasanya yang sudah dekat masuk kubur ni, yang umur 70. Mengapa tak prepare juga jawaban? Padahal pertanyaan mukar wa nakir ni pasti. Sebab ia datang dalam Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam menurut keyakinan kita. Sebabnya Nabi tidak layan orang yang tanya, "Ya Rasulullah, bila kiamat akan terjadi?" Rasulullah hanya menjawab, "Apa persiapanmu menghadapi hari itu?" Itu pertanyaan yang perlu. Sebabnya Allah yarham Ustaz Ismail Qamus pernah berkata, cukup bagus nasihat beliau, kita tak perlu takut mati. Yang kita perlu takut ialah kehidupan setelah mati. Menurut keyakinan kita, kita dah mati, kita hidup lagi.
Di sana kita akan ditanya. Dalam sana kita akan dapat nikmat bila kita dapat jawaban menjawab soal munkar wa nakir, dan akan disiksa terus-menerus bila kita gagal menjawab soal munkar wa nakir. Itu baru alam kubur. Itu sebentar. Belum lagi nanti setelah hari kiamat amal kita akan ditimbang. Allahu akbar. Allahu akbar. Itu sebabnya kalau boleh sisa-sisa hidup ini gunakan untuk memperbanyak ilmu, untuk memperbetulkan kita punya akidah, memperbetulkan kita punya amal ibadat. Okey, Ustaz baca bahagian yang terakhir yang ke-13. Barang siapa yang membaca Al-Quran, dia akan mengetahui apakah hak Allah ke atasnya dan apa pula kewajibannya terhadap Allah. Ini sangat mustahab. Sangat mustahab. Pada suatu hari Muaz bin Jabal tanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yes, Muaz. Ustaz, ceritakan saja. Ya Rasulullah, ma haqqullahi 'alal ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Ya Rasulullah, apakah hak Allah terhadap hamba dan apa pula hak hamba terhadap Allah? Sedikit penerangan. Bila disebut hak suami terhadap isteri, hak suami terhadap isteri, maknanya itu adalah kewajiban isteri yang mesti isteri penuhi. Sebab itu hak suami. Begitu juga sebaliknya, ada hak-hak isteri. Dia hendaklah dilayan dengan baik, dia hendaklah disara, hendaklah diberi pakaian, hendaklah diberi makanan, tempat tinggal, disara hidupnya. Itu hak isteri. Bila hak isteri, itu kewajiban suami. Nah sekarang, Allah ada hak terhadap hamba. Maknanya kewajiban hamba. Hamba juga ada hak terhadap Allah. Ya Allah, mesti bagi. Ini yang ditanya oleh Muaz bin Jabal. Ya Rasulullah, ma haqqullahi 'alal ibad? Apa hak Allah terhadap hamba? Lalu Rasulullah jawab, anta'buduhu walau yusyriku bihi syai'a wala tusyriku bihi syai'a. Kamu hendaklah sembah dia, itu hak dia. Dia hendaklah disembah. Maknanya kamu mesti beribadat kepadanya dan jangan dia disekutukan. Jadi sangat sesuai dengan firman Allah surat Az-Zariyat ayat 56, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak cipta jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat padaku. Yes. Itu dia ayat yang menyebut tentang hak Allah yang kita mesti tunaikan dalam hidup ini, yaitu beribadat pada Allah dengan makna yang luas, yaitu taat, patuh kepada Allah. Suruhannya dibuat, larangannya dijauhi. Muaz tanya lagi, wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Apa pula hak hamba terhadap Allah bila mereka telah buat kewajiban mereka terhadap Allah? Mereka dah sembah dah, mereka dah buat dah suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Coba lihat jawaban Nabi, wa haqqul ibadi 'ala Allah alla yu'adziba man la yusyriku bihi syai'a. Adapun hak hamba, Allah tidak akan siksa dia selagi dia tidak berbuat syirik. Dengan kata lain, apabila Allah telah disembah, dipatuhi, orang tersebut layak masuk syurga. Itu maksudnya. Dia tidak akan disiksa
selagi dia tidak buat syirik. Lalu Muaz bertanya, "Ya Rasulullah, afala ubashirun nas?" Apa artinya? "Ya Rasulullah, bolehkah aku sampaikan berita gembira itu kepada orang ramai? Bahwa itu hak mereka, mereka tidak akan diazab selagi mereka tidak berbuat syirik." Nah, jawab Nabi, "La tubashirhum fayattakilu." Cuma Nabi katakan kepada Muaz, jangan engkau sampaikan berita kepada mereka berita gembira ini. Aku bimbang mereka akan berserah diri bukan pada tempatnya. Takut bila diberitahu orang yang tidak kuat iman, oh, yang penting kita jangan buat syirik. Nah, kalau begitu dosa-dosa yang lain boleh. Nabi bimbang itu. Sebagaimana Nabi pernah menyebut, dulu aku larang kamu ziarah kubur, tapi sekarang ziarahlah, karena ziarah kubur mengingatkan kamu kepada hari akhirat. Bukan maknanya larangan itu berterus-terusan, bukan. Karena ketika itu Nabi ucap, orang-orang baru memeluk Islam yang dulunya memang penyembah kubur, lalu wajar saja kalau dilarang. Tapi setelah Nabi lihat iman mereka kuat, beritahu. Sebabnya kita yang sudah lama ikut majlis ilmu, boleh Ustaz sampaikan berita gembira ini. Hak Allah yang wajib kita tunaikan adalah beribadat padanya, terutama bagi kita yang sudah mukallaf, baligh, lagi berakal waras. Adapun hak kita pula bila kita telah menyembah Allah, kita akan terhindar daripada azab Allah di akhirat nanti. Dengan syarat, jangan buat syirik. Apa sebab? Semua kita tahu jawabannya. Banyak ibadat macam mana pun, bila ada syirik, boleh jadi hancur segala amal saleh kita. Tidak ada value di sisi Allah. Lihat ayat 65 surat Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalmu, dan di akhirat nanti kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Az-Zumar ayat 65. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Tepat 1 jam setengah penjelasan tentang 7 poin tentang cara menjawab siapa Tuhanmu. Tuhanku adalah Allah. 13 poin tadi itu perlu kita mantap, baca berulang kali. Tak mengapa, asal kita boleh faham. Baik.